尊敬的拉赫蒙总统， Очень приятно сегодня вместе с президентом Рахмоном присутствовать на церемонии открытия. Я в этой связи горячо поздравляю с открытием здания парламента и здания правительства Таджикистана, которое сегодня успешно завершило свое строительство. 5年前， 5 лет тому назад мы с президентом Рахмоном вместе открыли макеты этих зданий. В течение последующих 5 лет строители двух стран прилагали огромные совместные усилия, преодолев трудности и тем самым обеспечили своевременное и высококачественное строительство этих двух зданий. И в этой связи я хочу выразить всем строителям двух стран высочайшее уважение и сердечную признательность. Китай и Таджикистан – страны, соединяющие общие горы и реки. За последние годы усиливается сопряжение стратегии развития между нашими странами, продвигается всестороннее сотрудничество. В процессах строительства обов нам совместно реализован целый ряд важных стратегических проектов, что не только поспособствовало развитию и подъему Таджикистана, но и позволяет жителям страны на себе ощущать реальный поле сотрудничества между нашими странами. Открытие сегодня здания в этом месте будут значительно улучшать условия работы парламента и правительства Таджикистана и станет важным символом дружбы и сотрудничества между Китаем и Таджикистаном. В дальнейшем китайская страна готова, сообща с таджикской страной и дальше в духе совместной консолидации, совместного строительства, совместного использования в Таджикистане строить еще больше проектов сотрудничества и тем самым внести больше вклад в развитие социально-экономического развития Таджикистана. Желаю вечной дружбы между Китаем и Таджикистаном. Желаю, чтобы наше сотрудничество давало все новые плоды и все поднимались на новые ступени. Спасибо. محترم رئیس جمهوری مردمی چین، دوست گرامی سی جین پینگ، مهمانان عزیز، حاضرین گرامی، با کمال قناعتمندی میخواهم یادآور شوم که 5 سال مقدم ما با رئیس جمهوری مردمی چین محترم سی جین پینگ در دایره سفر دولتیشان از روی لایحه مجموعه بناهای مجلس عالی و حکومت جمهوری تاجیکستان پرده برداشته بودیم. باعث فرامندی زیاد است که ما امروز در مراسم افتتاح این بناهای محتشم حضور داریم. بنیاد مجموعه بناهای مذکور که نمای آنها با استفاده عنصرها و نقش و نگار ملی، صنعت بلند معماری معاصر و اسلوب خاص از جانب ساختمانچیان جمهوری مردمی چین ساخته شدند، در دایره همکاری سودمند تاجیکستان و چین در اساس دستگیری بی‌غرضانه مالیوی این کشور دوست و همسایه بزرگ ما عملی گردید. دوستان گرامی، امروز روز بسیار تاریخی است در همکاری های ما و جمهوری مردمی چین. میدانید چی؟ اولش این که امروز روز 10 سالگی اولین سفر دولتی به جمهوری تاجیکستان دوست گرامی من رئیس جمهوری مردمی چین به تاجیکستان یعنی یوبیله است و این تحفه بالای این تحفه بهترین است، بهترین. اینا بر حرف‌های زرین نوشته می شوند در تاریخ هر دو کشور. عصرها هزارها میگذرند، این فراموش نمیشود از یاد مردمان مایشون. در این بناهای زمانه‌ای برای فعالیت دو مقامات کلیدی حاکمیت دولتی صاحب استقلال ما، مجلس عالی و حکومت جمهوری تاجیکستان
شرایط بهترین کاری فراهم آورده شده است. همه وکیلان، هیئت کارمندان مقامات قانونگذاری و حکومت اجرایی کشور را به این مناسبت خاطرمان تبریک میگویم. آن هم قابل تأکید است که این بناها همچنین به پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه حسن و طراوت نو بخشیده، سیمای آن را باز هم زیبا و رنگین نمودند. با ساختمانچیان و معماران و مهندسان و کارگران که در بنیاد این مجمع سهمی ارزنده گذاشتند، ایثار منتداری خود را بیان می‌نمایم. محترم جناب رئیس، ما چنین می‌شماریم که این مجموعه بناهای با دستگیری بی‌واسطه شخصا شما بنیاد گردیده، همچون رمزی دوستی پایدار، روحیه رفاقت و مناسبت‌های نیکی همجواری مردمان تاجیکستان و چین را انعکاس می‌کند. وکیلان محترم، شما وکیلان تاریخی شدید. اشتراک در مراسم چنین مجموعه زیبا و این افسانه برای ما شما و این تشبث کیست و کمک بی‌غرضانه کیست؟ من همین شخصیت سیاستمدار خیرتمند سطح جهانی که در دنیا نظیر ندارد، دوست گرامی من رئیس جمهوری مردمی چین جناب سی جین پینگ است. با استفاده از فرصتی مناسب به دوست عزیزم رئیس جمهوری مردم چین محترم سی جین پینگ، از نام مردم تاجیکستان، وکیلان پارلمان، هیئت حکومت کشور و از نام خودم برای دستگیری های دائمی از روند رشد و پیشرفت دولت صاحب اختیار تاجیکستان و سهم مؤثر در بنیاد مجموعه بناهای مجلس عالی و حکومت جمهوری تاجیکستان صمیمانه ایثار منتداری بیان می‌نمایم. محترم رئیس جمهوری مردم چین جناب گرامی قدر سی جین پینگ، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان، حاضرین گرامی، باعث کمال سرفرازی است که حضور شما را در مراسم خاطرمان افتتاحی مجمع بناهای معموری مجلس عالی و حکومت تاجیکستان که با کمک بی‌غرضانه دوستان چینی ما بنیاد گردیده است صمیمانه خیر مقدم گویم. به حکومت جمهوری مردم چین و شخصا به شما محترم رئیس جمهوری مردم چین جناب سی جین پینگ برای دستگیری پیوسته‌تان از ساختمان این مجمع زمانوی سپاس عمیق راهبریت وکیلان و هیئت کارمندان پارلمان جمهوری تاجیکستان را ابراز می‌نمایم. بینای پارلمان که در آن تمام شرایط ضروری برای کار و فعالیت وکیلان و کارمندان فراهم آورده شده است، با طرح ناتکرار معماری‌اش سیمای پایتخت دولت صاحب استقلال ما شهر دوشنبه را زیبا و طراوت بیشتر می‌بخشد. آن باز یک رمز دوستی ابدی، حسن همجواری، اعتماد و احترام و دستگیری همدیگری کشورهای ما در راه رشد مشترک می‌باشد. ما مساعدت و دستگیری دائمی دوستان چینی و شخصا شما را محترم جناب رئیس جمهوری مردم چین در تطبیق لایحه‌های کلان مقیاس اقتصادی و اجتماعی در جمهوری تاجیکستان بلند قدر می‌کنیم. از روند رشد و توسعه بی‌میلان شریکی استراتژی همه‌جانبه کشورمان با چینی دوست اظهار قناعتمندی می‌نماییم و آینده آن را درخشان می‌بینیم. باور داریم که نتیجه این سفر دولتی شما به تاجیکستان مناسبت‌های همکاری کشورهای به هم دوست و همسایه نزدیک ما را با مضمون و محتوای عملی تازه باز هم غنی خواهد گردانید. لطفاً بار دیگر منتداری صمیمانه ما را بپذیرید. سپس
сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Си Ҷинпин бо шароити корӣ дар бинои парлумони Тоҷикистон шинос шуданд. зимни шиносоӣ ба сарони давлатҳо иттилоъ дода шуд ки дар рафти сохтумон беш аз 1500 коргари маҳаллӣ ва мутахассисони чинӣ аз 5 ширкати сохтмонӣ иштирок карданд. бинои парлумон дар хиёбони Рӯдакӣ бунёд шуда, дар қисми пеши он гулгашт бо фаввораҳо, роҳу пайроҳаҳо бунёд гардидааст. баландии бинои асосӣ 49,7 метр буда, бо гунбазаш 70 метрро ташкил медиҳад. масоҳати умумии бинои парлумон 43750 метри мураббаъ мебошад. дар ошёнаҳои бинои парлумон толори маҷлисҳои якҷоя бо 1500 ҷойи нишаст, маҷлисгоҳҳои палатаи болоӣ ва поёнӣ ҳар кадоме бо 250 ҷойи нишаст, толори қабули меҳмонони олиқадр, маркази технология ва коммуникатсияҳои иттилоотӣ, маркази тиббӣ, китобхона, толор барои конферансҳои матбуотӣ бо 350 ҷойи нишаст ва дигар ҳуҷраҳои корӣ ва ёрирасон ҷойгир карда шудааст. дар рафти сохтумони биноҳои парлумон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон намои онҳо бо истифодаи унсурҳои миллӣ бо санъати баланди меъмории муосир таҳия шуда, бо услуби хос, бо нақшу нигор мувофиқ бунёд гардид. ороиши ҳуҷраҳо, толорҳои маҷлисгузаронӣ ва пештолорҳо бо нақшу нигори миллӣ, гаҷкорӣ, кандакорӣ, шишабандӣ ва бо сангҳои табиӣ ороиш дода шудааст. бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми марказии шаҳри Душанбе дар ҳудуди хиёбонҳои Рӯдакӣ ва Исмоили Сомонӣ ҷойгир мебошад. масоҳати қитъаи замини маҷмӯаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 10 гектарро ташкил дода, дар он бинои 15 ошёнаи ҳукумат, 2 бинои 13 ошёнагии идораҳои назди ҳукумат, гулгашт бо роҳу пайроҳаҳо бунёд шудааст. дар ошёнаҳои бинои ҳукумат, ҳуҷраҳои кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсату сохторҳои зертобаи он, толор барои ҷаласаҳои ҳукумат бо 150 ҷойи нишаст, толорҳои дорои 50 ва 80 ҷойи нишаст, ҳуҷраҳои корӣ, толори калон бо 1000 ҷойи нишаст, 3 маҷлисгоҳ, ҳуҷраҳои қабули шаҳрвандон, матбаа, бойгонӣ, ошхона ва дигар ҳуҷраҳо сохта шудааст. баландии умумии бинои марказӣ 91,5 метрро ташкил медиҳад. баъди шиносоӣ бо шароити бинои парлумон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин ба кори босифати бинокорон баҳои баланд доданд. бунёди биноҳои парлумони Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ки дар доираи муносибатҳои судманду самимии сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Си Ҷинпин бунёду ба истифода дода шуд, метавон намунаи олии ҳамкории ду кишвар номид. воқеан боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз дар маросими ифтитоҳи бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси як нафар вакил иштирок намудам ва чӣ хеле ки аз забони худи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар инҷо садо дод, моро пешвои муаззами миллат вакилони таърихӣ номиданд ва воқеан ин асоси муҳими худро дорад, зеро дар ин санаи бисёр муҳим ки як бинои боҳашамат ва хеле зебо ва хеле замонавӣ ки ба ҳусни Душанбеи зебои мо боз як ҳусни тоза розам намудааст, рӯзи таърихӣ аст, санаест ки он аз хотир фаромӯш намешавад ва на фақат барои вакилон, балки барои тамоми тоҷикистониён имрӯз рӯзи таърихӣ аст. мо умед дорем ки идомаи муносибатҳои дӯстона дар соҳаи иқтисодиёт фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам идома меёбад ва он боз ҳам зиёд мегардад, зеро бо давлати Чин, бо Республикаи Мардумии Чин мо дӯстии хеле пурсобиқа дорем ва бахусус дар замони соҳиби истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ин муносибат рушд ва тараққӣ намудааст. албатта ки дар асоси роҳбарии сарварии пешвои муаззами миллат Тоҷикистон дар оянда боз ҳам рушду тараққӣ меёбад. боиси таҳкими ифтихори миллӣ ва ғурур эҳсоси ҳамбастагии майҳанӣ аст ки имрӯз дар ин як рӯйдоди музаффариятбахши сиёсӣ, рӯйдоди таърихофарин имрӯз ҳузур дорем ва ба ин як макони барҳаво, ба ин як толоре ки мо имрӯз назар мекунем, як бори дигар шукронаи он мекунем ки имрӯз Тоҷикистони азизи мо
به حیث یک کشور صاحب استقلال، به حیث یک کشوری که مردمشان مردم سرزمین آزادگان است، مردمشان مردم قوم اصیل است، مردمشان تمدن آفرین است و شهرت جهانی دارد. و این تالار از تشبس‌های بی‌نظیر و شایسته اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان گواهی می‌دهد که امروز مزعم امین ابتکارات های شایسته جهانی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان است که جهانیان به ویژه کشورهای دوست و همسایه به این سرزمین توجه خاصه دارند و برای بازم بهتر و شایسته تر نمودن زندگی هر یک خلق تاجیکستان سهم با سزای خیش را میگذارند. این بینایی که ما امروز اگر با یک احساس بلند غرور ملی و میهنی به آن نظر اندازیم، در هر یک خشت او، در هر یک صنعت او یک نمای دوستی و محبت، یک نمای صداقت دو کشور با هم دوست، دو کشور با هم همسایه، دو کشور خیرت سالار، دو کشور تمدن آفر، دو کشوری که امروز در پرتو فناناپذیر هویت و اتحاد و همبستگی و صلح و ثبات جامعه به هم آمدند و برای خوشبختی هر یک خلق این تاجیکستان سهم گذاری می نمایند. بینای پارلمان جمهوری تاجیکستان که امروز مورد استفاده قرار گرفت یکی از بیناهای محتشم خواهد بود که مرکز معموری شهر دوشنبه را باز هم زیباتر و آبادتر می‌گرداند و این بینا نتیجه مهنت ثمرناک یا که سیاست خردمندانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان است که در سمت سیاست خارجی خود سیاست دوربینانه و واقع بینانه همکاری با شریکان استراتژیک خود را برآورده مانده است. شرایطی که در بینای مذکور آماده گردیده است برای کار پرثمر پارلمان کشور خیلی شرایط مساعد را فراهم می‌آورد. بینای تالاری که ما امروز در آن قرار داریم تالار جلسه های یکجایی مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان میباشد که در آن مسئله های مهمی دولتی قبول خواهند شد. در برابر این تالار محتشم که در حقیقت هم با امکان جایگیر کردن قریب 1,500 شخصان ساخته شده است، در قبط یکم بینا باز دو تالار علاهیده دیگر که در آن جلسه های علاهیده مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان گذرانده می شوند به حسن این بینا البته یک حسن دیگر را ضم می کند. ما درباره آن زیبایی یا اینکه از نگاه معماری زیبایی این بینا از بیرون سخن نمی‌رانیم، چون که هر یک شخصی که این بینا را از بیرون نظر میکند خود احساس میکند که با چگونه گلکاری استاهای هم چینی و هم تاجیک ساخته شدند. خیلی خرسند هستیم که امروز ما هم در افتتاحیه بینای دو بینای کلیدی در جمهوری تاجیکستان، این بینای پارلمان جمهوری تاجیکستان، مجلس عالی و بینای حکومت جمهوری تاجیکستان شرکت ورزیدیم و دو شخصیت بزرگ تاریخی که امروز با ما در رو برای ما نشسته با ما صحبت دوستانه داشتند، بی‌غرضانه داشتند. بینای با حشمت که از طرف جمهوری چین و جمهوری تاجیکستان همچنین یک رمز دوستی تحفه کرده شد. در اینجا هم ساختمانچه‌های جمهوری چین و هم تاجیکستان با هم کار کردند. بینا خیلی هم یک بینای با حشمت است و این باز یک برای شهر دوشنبه یک حسن زیبایی زمین نماید. پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان ضمن سخن افتتاحی قید نمودند که شما وکیلان مجلس عالی وکیلان تاریخی هستید، چون که خوشبخت‌تر از شما شخصان دیده نمی شود. در افتتاح این بینای تاریخی امروز شرکتی بسیار وسیع و گسترده
доред ва ин аз ҳар як нафари шумо боз як масъулияти баланди кориро тақозо мекунад то ки зиёдтару зиёдтар бо як меҳнати бисёр содиқона баҳри миллату давлати хеш хизмати шоиста дошта бошед ва ин гуфтаҳои пешвои муаззами миллат ҳар як вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамаи кормандоне ки дар ин мақоми олии қонунгузор кору фаъолият мекунанд боз як бори дигар аз ҳар як нафари мо масъулияти баландро тақозо менамоянд ки то ин ки мо дар пешбурди кору фаъолияти ҳамарӯзаи худ дар пешрафти фаъолиятамон боз як кори густурда дошта бошем ва дар таҳия ва қабули қонунҳое ки барои пешрафти ҷомеа ва баланд бардоштани зиндагии мардум равона гардидаанд саҳми арзандаи худро гузошта бошем.